Viva! Viva gan Nuäri, viva! Viva Bor Cär, viva! Viva Mun Lual, viva! Ba raar kɛ gua̱a̱th mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Cä ben kä yɛ mi nan cä ruac cä i̱ luäŋ. Bul jathin. Wow. Bul jathin käpɛ. Banɛ raar kɔn diaal. Kɛn ti ci ben. Ca kɛ joc. Ca kɛ joc. La ɣɔn tämɛ. Kɛl mɛ wä wä. Kɛl mɛ bä wä bä wä. Ɛn ni mi cɛ duŋ kɔn di̱t bɛl. Kɛl mɛ wä cop gua̱a̱th wee thi̱n ɔ. Ɛn ni mi cɛ duŋ kɔn di̱t bɛl. Ka wur ɛn tämɛ wä kɛn kä duk. Ala wä ci duɔ̱ɔ̱r cɛ ka̱p. Mi ti gua̱a̱th ti thi̱n ɔ gɔ̱rɛ biba. Bor Cär biba. Ci jiɔam nan i̱ biɛtdɛ. Ba raar kɔ jiɔ gaat Pul Wäär. Gaat Pul Wäär diɛw kua bä raar. Ka wen rɛy ruɔ̱p wun mi. Wiakɛ wiaa ŋa̱a̱kɛ. Wiaa nɔɔk kɛ rɛy ɛ kä bee. Ɛ kä ci nɛ cuɔp Boor. Ɛ kɛl ci cup. Ca kɛ riay. Ca kɛ riay. Cikɛ pɛn kä Ambui. Ca kɛ riay ɛ Bo̱r cär cɛ kɛ guɔ̱r kɛn diaal. Ɛ mac tɛ piny ba. Ca kɛ näk ɛ näk ŋa̱c. Ci ja̱a̱ŋ ko̱r ɛ la liac. Wi̱i̱ rɛw ɛ Nuäär bil. Wi̱i̱ rɛw kɔn ciɛ nyan Nuäär. Woo! Kä gɔ̱rɛ tɛth kä lɔaac mi luaac. Ɛ Junub a gua̱a̱ go̱o̱r ɛmɔ. Junub a go̱o̱r gua̱a̱, a wä gua̱a̱ go̱o̱r ɛmɔ. Mɔ ni wä gaatkun gaat Bo̱r cä. Gaat Mɔn Lual. Jɛn ca la̱r yɔ ca bi lɛ daw. Ca ja̱ŋ tɛy ɛ kɛn. Yɛn ɛ diaal ɛ gui yɛn ɛ ca ja̱ŋ tɛy ɛ kɛn. Nyuɔ̱th jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö buɔ̱m nuääri. Mäni yɛn ti kɔn nuäär weu. Nuäär weu ca mi ca mɛk kɛ nuäär tul. Woo! piny. A pal pal lɔcdä piny. Raran pal lɔcdä piny. Cäŋ ɛ biɛl da̱ra̱ran kä kɔŋ. A pal cuɛ rɛɛt kä tuk. Yɛn cieŋ ɛ nɛn kä diɔ̱k kä ŋuan kä liec. Pur pur ma ŋäc jɛ ma lo̱w. Ka li̱n ja̱a̱ŋ ma ŋäc jɛ ma lo̱w. Ka tuɔ̱ŋ kɔc ma ŋäc jɛ ma lo̱w. Kar bi luɔn ma ŋäc jɛ ma lo̱w. Wur cieŋ ɛ puɔt ma ŋäc jɛ ma lo̱w. Ka nya pata ma ŋäc jɛ ma lo̱w. Cakɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɔn a pal col ci jiök pur pur. Ni mëë ci guny kuliw, ci luk kuliw, ci yul kuliw, ci manawä waliw. Pur thilɛ kɔran cäŋ kuan ni nyuur, kuan ni nyuur kɔlɔm. A pal pali lɔcdu piny, dɔktor pali lɔcdu piny. A pal pali lɔcdu piny, laran pali lɔcdu piny. Cäŋ ɛ biɛl da̱ra̱ran kä kɔŋ. A pal cuɛ rɛɛt kä tuk. Yɛn cieŋ ɛ nɛn kä diɔ̱k kä ŋuan kä liec. Pur pur ma ŋäc jɛ ma lo̱w. Ka li̱n ja̱a̱ŋ ma ŋäc jɛ ma lo̱w. Ka tuɔ̱ŋ kɔc ma ŋäc jɛ ma lo̱w. Kar bi luɔn ma ŋäc jɛ ma lo̱w. Wur cieŋ ɛ puɔt ma ŋäc jɛ ma lo̱w. Ka nya pata ma ŋäc jɛ ma lo̱w. Haywa biba. Bor Car biba. Bor Lɔɔkä biba. Doctor Machar biba. Nuɔr kä ŋuan biba. John Luke Baya biba. General Utali biba. General Marial Gatluak biba. General Thor Dong Tiet biba. Cɛ ner kɛ malɛ yɛn diaal. Ba raar kɛ ɣöö jɛn banɛ Kuoth Nhial la tɛth lɔaac kɛ dup diaal. Cä li̱w kɛ raw ɛn tämɛ. Kä bɛ lɔth. Mun ni ɣöö kɔn la wi̱en nɛy ni wän kɔn man Nuääri. Ɛn tämɛ bi man ja̱a̱n wi̱i̱ guäl. Ci ɣɔw tekɛ man jɔɔkni. Yɛn man jɔɔkni Nuääri diaal. Ci ɣɔw tekɛ man jɔɔkni. Kɛn ti waŋ a cieŋ a liak rɔ̱k ɛ mun a waŋ. Ca lar imɛ nan ɣöö pal kɛ ni kɛ waŋdɛ kɛ tet. Go̱r kɛn ɣöö jɛn dɔ̱ŋ bɛ tekɛ dɔlɔr tɔ dee cop. Ci gaat Bor Cär cikɛ kɛc yɛk ɛ da̱ŋ dal. Ci dhɔl kɛ juɔc nyiman wuni. Ɣän nyiman wuni bäm buɔ̱ɔ̱m, ɣän nyam ya dap ɛ wuni pa̱ny. Ɣän nya Nuäär kä ŋuan. Ɣän nyiman wuni pa̱ny. Ca lar wä bä ko̱r tɛɛr kuɔ̱ŋ a jɛ gaan maar kakä front line. Wuni wä thilɛ mɛ gom ŋä. Cɛ tuɔɔc ɛ thuɔɔ. Män jɔɔni diaal. Män jɔɔni ja̱a̱ni. A wec gua̱a̱r ciɛ tɛth lɔc mi thia̱k. Kɛ lɔcdɛ kɛ Kuoth ɛ cak raan. Kɛ ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱dɛ. Kuɛ cia. A nyuɔth jɛ Nuɛr weu. Ŋa̱c yɛn dɔ̱ŋ kɔlɔr yɛ käp cieŋ ëëdan cɛ rɔ nyɔɔr yet. Walɛ bikɛ tɔ̱ piny ɛ diaal. Nuɛr weu. Nuɛr weu. Ay Nuɛr weu. A ci rɛk dun tool kɛ cɛ tool. Ci rɛk tool lo̱o̱ Nuɛr weu. Ci rɛk tool. Tɛ nɔmɛ a lar dhol yale. Dhol nan cɛ wi̱cɛ kɛ ŋa̱t kä. Cɛ wi̱cɛ kɛ dhar kɔan. I'm sorry. Kɔ ciɛ gua̱a̱k ɛ kui̱ kɔ dee ti jiɛ lat, sorry. Kɔ give my language. Dhol yale liep tɛ riɛm yɛ lar thia̱ŋ yɛ liŋ yi̱l. Ɛ ci par kun na jiö. Ɛ wi̱c mi yɛ kɛ ŋɛt kɔ lɔŋä. Ciɛ na jiö ŋän raan dee Riek Machar. Ba Riek Machar ba lony. Jiö ciɛ maar. Par kun lɔŋä kui̱c ɛmɔ wɛ ya jiö ni dan wä käm ni ko̱r cuɔ̱ŋ. Liep. Ca i̱ moc di tɔl. Ci yio̱o̱k dee kɔn ɛ ko̱r kɛ ji̱ kɛ ji̱n ko̱r kɛ kuethni diɛn ni politician. Cikɛ thuɔ̱k. Ɔ ji̱n nööbä kɛ nɛmɛ män ɛ ji̱n Par Kuɔl ji̱n ɛ gui̱dä. Par Kuɔl. Ci nɛy lo̱k i̱ kuɛ a lony kä ci a lony riäk. Kuäär malä yia yiɛn yan ɛ moc kɔ bɛ ti̱en ti kɔn Nuäärä. Jiɔni yɛn Nuäärä diaal wä ca ja̱ŋ joc. Ka wen ɛ canɛ duth kɛɛl. Ji̱ ram mi te gua̱a̱m ɛ weri biba. South Sudan viva! Viva! Bor Richard, viva! Ba raar kɔ lar kɔ nhial tɛth lɔaac kä lar Nuäär diaal tɛth lɔaac. Ci lɔcdä tɛth go̱o̱r ca ŋä dap ala Nuäär. Kä bä li̱w ala Nuäär. Ŋä nyam tɛth gat man di bäm buɔ̱ɔ̱m. Ca ja̱ŋ joc. Ci ram pay ben ja̱ŋ ya joc. Ci käk to̱o̱l. Wen Bor. Ram mi kän warä kɛ yan gɔaa. Ka wen. Ci Bor Car käk to̱l. Bor Car. Gat däman. Jɛn bɛ ŋa̱ raar nɔmɔ. Ram mi tëë gul gul rɔɔdɛ jiɛc ŋu di rɔ gul. Ji̱n ciɛ di rɔ gul ŋu mi gul rɔ ki dap kɛ wun. Ci ja̱a̱ŋ ŋɔc. Ci ja̱a̱ŋ ŋɔc. A kä nööŋ la lia̱a̱. Mäc kiɛn diaal ɛ kɔn ɛ jiɔk kɛ thɔr gaŋ bi na wä köpɛ köpɛ ya jiɔ London ni cuɛ kulɛ ga̱a̱. Wur cieŋ gua̱a̱ri. Wur cieŋ gua̱a̱ri ni lak. Wur cieŋ gua̱a̱ri yɛ kulɛ ga̱a̱. Ɛn ta̱m ba raar kɛ wä jiɔ gaat pur wä diɛw. Ka ca nöŋ yɛ yak yak ti kɔn kuɛk wä nyɔ kuɛk wä lorä. Cuarɛ kɛ lɛ pal cuɔp. Gaat pur wär kuɛk tɔ̱ yɛ kä rɛy nyari. Kä ja kɔr yɛn bo̱r jiök. Lakin kuat diaal yikɛ duɔth. Guɔ̱r kä a lar yɛn i̱ gɔaa. Thilɛ cieŋ mi bi kään ci wi̱i̱ kä man ja̱a̱n kɔn ya nööŋ. Tɛ̈t wur mi cɔal kɛ wä lony. Wuni ja̱a̱n diaal kɔn ci kuɔl ma nyaŋ bi nyuur kɔr yɛn. Wec gan bo̱r cɔal ya nööŋ nyieth. Ŋän nyi man wuni. Arɔdɛ lɛ duɔth. Gaat Pur Wäär. Ɛ la lɛ. Ŋa̱a̱kɛ kui̱ni. Ɛ kɛ ci cup. Kuanɛ kɛ tɛŋ ɛ yiw. A kɔn nɔŋ liay ɛ thil pa. Bä rɔɔdɛ lɔŋ ɛ täämɛ jɛn ɛ ben ŋä raar. Ŋän nyiman wuni. Ŋän nyam mi ca da̱a̱ wi̱i̱ mi di̱i̱t. Lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ɛ Makuei Lueth, ɛ Makuei Lueth, a la̱rä mi tɔt mɛ wanɛ mɛ. Kuɛ cia wee. Ciɛ Makuei Lueth dee mi̱th. Makuei Lueth cuŋä ŋɔ̱ŋ kɛ da̱ŋ 91. Makuei Lueth wurɛ. Wurɛ yɛn ɛ Kuɔl Manyaŋ. Amen and amen. Say hallelujah. Amen and amen. Bä rɔɔdä ku ga̱r a pi̱th kä yɛn diaal. Ɔ ci kir yuɛt. Ba lar jɛ cɛ yuɛt kɛ ŋän ciɛ ŋän yɛn kɔŋ. Ŋän wä ko̱r jɛ nyam ya dap ɛ wun. Ɛ ki lar mɛ tɔn mɛ wan mɛ wä baba kir cɛ yɔm. Ɛ jɛn mɔc nɛ kɛ wä jɛn ba wä tɛn cuŋ. Ci kir yuɛt. Ɛ tiɛl ciɛ yuɛt ci kir yuɛt. Nyɛ do̱r, nyɛ do̱r, nyɛ do̱r. Ci kir yuɛt. A wä gua̱a̱ wee thi̱n lɛ kɔn ni celebration wee gua̱a̱. Wanɛ thi̱n. Nyɔ̱ɔ̱n kɛ wi̱i̱. Mɛ lo̱o̱ gat wee duel. Jɛlɛ, jɛlɛ, jɛlɛ. Mɛ lo̱o̱ thɔɔt jɛn. La jɛlɛ, la jɛlɛ, la jɛlɛ. Mɛ lo̱o̱ rɛy cara mɛ ma kɔaŋ yɛ tiɛɛk. Yi kir yɔ̱ŋ. A tiɛɛk yɛ yuɛt. Yi kir yuɛt. Yi kir yɔ̱ŋ. A tiɛɛk yɛ yuɛt. Yi kir yuɛt. Congo, Uganda, Rwanda. Cɛ jɔr yɛ. Darfur bi lo̱o̱ naan cɛ jɔr yɛ. Nuba, China, Aŋgäl na cɛ jɔr yɛ. Yɛn a ciöt kɛn bɛ nuɔɔr kɛ ŋuan. Yi kir yɔ̱ŋ a tiɛl yɛ yuɛɛt. Yɛ do̱r, yɛ do̱r. Kä nyan ni mi gi̱i̱k kä tɛ̈ɛ̈k. Tɛ̈ɛ̈k. Ya jaŋ a jɔŋ pal wä loc. Ɛ yi kir yɔ̱ŋ a tiɛl yɛ yuɛɛt. Cakɛ riok go̱o̱r do̱r. Cakɛ go̱o̱r do̱r. Kɔn ya riok go̱o̱r do̱r. Ram ni thil kɔ go̱o̱r telefon. Cakɛ ca cuɔr mi jiääk kä nuɔ̱ɔ̱r wi̱i̱w. Raan cuɔɔc. Cɛ gua̱a̱r kɔ cuɔr nuɔ̱ɔ̱r wi̱i̱w. Yɛ do̱r, yɛ do̱r, yɛ do̱r. Dhamandat, wuk ca bi kuer tuk, ci raan man raan, ɛ kɛlɛ mɔ wuk kiɛ kiɛ. Yi kir yɔ̱ŋ, a tiɛl yɛ yuɛɛt. Yi kir yuɛɛt. Ci ri̱th maar i̱ cio̱n i̱ ɣöö lo̱o̱ nuɔ̱ɔ̱r kɛ cop wec kä mɛ go̱o̱r mun kä rɔ kɔmɛ dieu a kɔŋ mɛ jiɛ mɔ rac. Yi kir yɔ̱ŋ a tiɛl yɛ yuɛɛt. Yi kir yuɛɛt. Kir yɛ yuɛɛt. Jiɛɛ i̱ kɔmɛ do. Jiɛɛ i̱ kɔmɛ do. Okay, bye. Kui̱ nuɔ̱ɔ̱r kɛɛl. Kui̱ nuɔ̱ɔ̱r kɛɛl. Bä tiɛw, bä tiɛw ba ca duet duet ya ja̱ŋ ŋa̱ŋ kä yun mɛ ciɛ ma, ciɛ ma nyɛ do̱r. Nyɛ do̱r liɛŋ ya gɔaa wec gua̱a̱. Ci Kiir yuɛt, ɛ yɔ̱ŋ ciɛ yuɛt. Ci Kiir yuɛt, Bɛ̈nydit ɛ ci yuɛt. Bɛ̈nyda ci yuɛt kɛnɛ nyaadɛ kɛ di̱t ɛ yuɛt, that's why te nɛy rɛy cäŋ. That's why te nɛy ko̱o̱r, nɛnɛ yɛ tekɛ leth ni rɛy rööl Europe. Ca ciɛ mi thia̱k kɛ ŋɛ̈ɛ̈c mi te rɛy riɛm. Kɔn gaat Nuääri diaal ciɛ mi dee nööŋ mɛn ɛ gat ker jiö. Ci Bäny yuɛt, ci tiɛɛr yɛ yuɛt, ci Bɛ̈nydit yuɛt. Bye. Bye.